Good morning. Maluhod po ang gabos para sa prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His Creator made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Kindly mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saints of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaom mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit. Hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan na mamatian mi na an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak ang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Good morning po. Ngunyan, Martes, ika-11 simana sa ordinaryong panahon. Isabay man yato ang mga pasasalamat sa misang ini. Pasasalamat dulot ni Janet Caballero, Froilan G. Aspa, for 28th birthday of John Paulo, dulot ni Aster R. Chenwi and family, for the birthday of Judith Espinosa, dulot ni Irenia Garing and family, pasasalamat man ni Sharon Morante, the gift of life and birthday blessing of Efrain Eletsio Padero, Lo Padero, dulot ni Lola Ani and Lolo June. Siring man sa mga espesyal na kahagadan,
for good spiritual, physical health, and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asapardo Cantara and family. Sharing man special na kahagadan ni Josel Asaytono and family. Sa kapahingaluan kan mga kalag, sa kalag ni Francisco, dulot kan F&S Velasco, Danilo, dulot ni Sanyo sa family. Sa kalag ni Romeo, All Souls, Federico Sr., Magdalena, Francisco Sr. and Gracia, dulot ni Aster Archenwe and family. Sa kalag ni Jose, dulot ni Nelfali and family. Froilan, dulot ni Rosie B. Asapardo Cantara and family. Eleanor, dulot ni Rosie B. Asapardo Cantara and family. Policarpio, dulot ni C. family. Victoria, dulot kan SAA, St. Agnes Grade School Class 74 and High School Class 78. For second death anniversary of Norma, dulot ni Agnes Miliena. Sa kalag ni Tomasa, dulot kan Austria family. Sa kalag ni Edgardo Sr., dulot ni Vilma Bahoy and family. Marciano and Josepina, dulot ni Irinia Garing and family. Asin sa kalag ni Felicula, dulot kan Flores family. Siring man isabay man yato ang kapahingaluan kan kalag ni Oscar, dulot kan St. Jude family.
Giraray matindog po kita, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagulang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo kabos. Asin sa imong spirit. Maray na aga sa indo kabos mga tugang. Ay naagaman po, Father. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangaji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa gurang ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan na sin makapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, kusog kan mga nagsasarig sa imo, kaugaying danguga an sa mong mga pakimaherak, asin huli takun mayo ka, an kaluyahan in tawo mayong mahahaman. Danay mong iwaras ang tabang kan sa imong grasya, tanganing sa pagutob kan mga tugon mo, mapaugmakmi ka sa buot asin sa gibo. Huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya Kantataramon. Inot na babasahon. Ginuno sa ikaduhang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Ibinareta mi sa indo mga tugang ang biyaya ni Diyos na iwaras sa mga simbahan sa Macedonia. Minsan ngani nag-agi nindakul na mga kasakitan sa saindang danay na kaugmahan asin makuring kadukhaan, sinda na ginurog na matinao. Saksi ako na sinda nagtao bako lamang susog sa makakaya, kundi labi pangani. Maigot na hinahagad ang biyaya na sinda makatabang sa paglingkod para sa karahayan nin mga banal. Labi pa sa samong linalaom, idinulot nindaan sa indang mga sadire, enot sa Diyos, dangan sa mo, huli sa pagkamuot sa Diyos. Huli man sa nakaini, kinaulay mi si Tito, na ipadagos niya ang gawi na ini, nin pagkamatinao, na sa iyang pinuunan. Mayaman ka mo sa gabos na bagay, sa pagtubod, sa tataramon, sa kadunongan, sa pagmakulog, sa pagkamuot na hinirasmis sa indo.
Siring man sa gibong ini ninipagkamuot, mag-urog kamo. Dahil kamo nagtataong buot sa Indo, gusto ko sanang mahiling ang katunayan kan sa indong pagkamot, huli sa pagmakulog sa kapwa. Aram nindo ang pagkamot kan sa tong kagurang ng Hesus Kristo. Minsan siya mayaman, naging dukha dahil sa Indo. Nganing maging mayaman kamo, huli kan sa iyang pagkadukha. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kalag ko umawaan kagurangnan. Kalag ko umawaan kagurangnan. Uumawon ko ang kagurangnan sa bilog kong buhay. Aawitan ko ang sakuyang Diyos mantang ako may buhay. Kalag ko umawaan kagurangnan. Paladan ang tao na tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Ang sa iyang paglaom yaon sa Diyos na kagurangnan. Nakagibo ni langit asin daga, kandagat asin kang gabos na yaon tiyan. Kalag ko umawaan kagurangnan. Siya ang nagdadanay na maimbod. Siya ang matao nin katanosan sa inaapi. Nin kakanon sa mga nagugutom. Iliniligtas nin kagurangnan ang mga nabibilanggo. Kagurangnan ko ay kalag ko umawaan kagurangnan. Tinatawan niya nin pakahiling ang mga buta. Binabangon nin kagurangnan ang mga napadungkal. Namumutan nin kagurangnan ang mga matanos. Sinusurog ang mga nakikihimanwa. Kalag ko umawaan kagurangnan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, itinukdo sa Indo na ini ang tugon, kamutan mo an sa imong kapwa, asin kaungisan mo an sa imong kaiwal. Ngunyan sinasabi ko sa Indo, kamutan nindo an sa indong mga kaiwal, asin ipamibi ang mga nagpapasakit sa Indo. Ini magpapahiling na kamo mga aki nin sa idong Ama sa langit, na nagpapasaldang kanal daw sa mga maraot asin marhay, asin pinapahulog ang uran sa mga matanos asin bakong matanos. Kung kamo namumot sana sa mga namumot sa Indo, ano pang balos aninahalat nindo? Bako daw na ginigibo man iyan kan mga parasingil nin buwis? Kung kamo nagpapahiling nin marhay na buot sa sadiring tawo sana, anong ginigibo nindo dalain sa iba? Bako daw na ginigibo man iyan kan mga pagano? Kaya magpakamarhay kamo, hulitan marahayon ang sa indong Ama sa langit. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Sigiraray maray na aga sa indo kabos mga tugang. Ang nadawog niya tong ebanghelyo para sa ngunya na Huwebes saka ika-11 semana sa ordinaryong panahon. Saro sa pinaka-challenging, to say the least, saro sa pinaka-dipisil na katukduan or command na pinagsasabi kan sa tuyang kagurangnan. Nadangog niya to, kamutan mo an sa imong kaiwal, asin ipagpangadji mo itong mga tao na nauuyam o nagpe-persecute sa imo. Kung magiging honesto sa nakita, garibaga imposiblihon ang pagkamot sa kaiwal. Takaiwal mo nga ni, hindi ka mo sabihin, hindi ka mo nagkakasundo, may mga differences. And it goes against
every natural instinct niyato na mga tao. Ta para sa tuya, mas pasil an in a way, tipon nin kulog nin buot. Mas pasil sa tuya na isipan nin maraot an sa tuyang kaiwal. Mas pasil sa tuya na ang sa tuyang mga inatrato sa ng marhay, iyo itong mga tao na mababuot man sa satuya. Pero sa ngunya na aldaw, pinag-aagyat asin inimbitaran kita kan sa tuyang kagurangnan, na isipon ang Diyos no na kaisipan. And Jesus does so not just with beautiful words, but with His perfect example. Ta kung matatandaan nindo, duman sa krus, baga, day niya man pinagmaldisyon sa iyang mga kaiwal. Instead, nagpangaji si Yesu Kristo, Ama, patawada sinda taday ninda araman sa idang ginigibo. So, I think this is what makes Christianity radical. Not just kindness to friends, but mercy to the enemy. Naginumduman ko lamang sa istorya ni Saint Maximilian Kolbe. Saro ining santo na kung sain during the Second World War, yaon siya nakakulong duman sa Auschwitz concentration camp. And sarong aldaw, may nagdulag na lalaki hali duman sa kampo, tapi nagagaradan nga ni duman sa mga Polish baga. And so mga Nazi na guards na uyam, hihuli nga yata may sarong nakaluwas, nakatakas, 10 nga yan gagadanon mi ora mismo bilang punishment duman sa mga preso. Kaya so mga gwardya, saro-saro na nagpipili, o ini nga ya, gadanon ta. Pero igwang sarong lalaki duman, nung nakimaherak, igwang ngaya akong agom, igwa akong aki. Habo ko ngaya dyan. Kaya nadawag ini ni Saint Maximilian Kolbe, asin sabi niya, ako na ngaya para dyan sa lalaking iyan. Na bigla sa mga gwardya, asin ining 10 na ini dinara duman sa sarong kulungan na day sila pinapakaon. And during that time, Saint Maximilian Kolbe comforted itong sa iyang mga kapwa na preso. Nagpapangaji sinda, asin siya ultimong nagadan. Saint Maximilian Kolbe did not fight hatred with hatred. He defeated hatred with love. Namut siya bako sa naduman sa iyang kapwa, kundi mas kinangani duman sa nagkulong sa iya. And in doing so, he became a living image, a witness of Jesus. So ngunya na aldaw nadagog niya to si Yesu Kristo nagsasabi, kamutan mo sa imong kaiwan. Asin pamibion mo, ipamibi mo itong mga tawong na uuyam sa imo. Tangani ka mong maging aki kan Diyos non na Ama. Magayon niya to napansinon digdi, so that you may be children of your Father. Sa madaling sabi, kung mo yan niya to talaga na maging siring sa Diyos o kaya maging Diyos non, mamuot kita siring sa Diyos. Asin pa paano namumuot ang Diyos? Sa giraray pinagsabihan kita sa Ebanghelyo ni Yesu Kristo, pinapasaldang niya an aldaw duman sa mga marhay asin mga maraot. Pinapauranan niya itong mga matanos asin bakong matanos. But sabihon, ang pagkamot kang mahal na Diyos, ding pinipili. It is unconditional. It does not depend on who deserves it. It is generous, inclusive, and merciful, even to those who reject God. Pag namumut paano kita duman, sa namumut sa tuya, wala man kitang pinagkaiba sa mga parasingil nin buwis.
Pag kita ginigibuhan niya to nin marhay, so mga kayang magbalos sa nasasatuya, iyo man ang pinagigibo kan mga pagano. But when we love our enemies, we imitate precisely the heart of God. Pero ining siring kining pagkamot, makubot sabihon kaini na itolerar na sa nanyato ang pang-aabuso o kaya an inhustisya. Di man kita pinagahagad o pinagahagad, bako man pinagahagad sa tuya kan sa tuyang kagurangnan na maging unsafe kita. Kundi God or Jesus is asking us to free ourselves from our prison of hatred, to rise above bitterness and allow His grace to flow through us, even or especially when it's hard. So, kung hilingon niya to sa ordinaryong pagkabuhay, ano daw ngaya ang retrato kaining pagkamuot sa kaiwal sa satuyang urwal daw na pagkabuhay? Well, anbut sabihon kayan, pagpangadji duman sa tawo na pinagichismis ka, bako so pagpangadji na sana ngay makapiripit ang dila, bako. It means letting go of the grudge duman or kulog din bot duman sa tawo na nakulugan ka. It means refusing to return insult for insult. Pagpangadji tanganing mabagbagbakli so tawo na kinakauyaman ka o kaya kinakauyaman mo. Bako man inibot sabihon na mamuot ka in a certain way na garibaga friends na kamo. It means willing their good, seeking their healing, and desiring their salvation. Sa udyan na parte kayo ng Ebanghelyo, medyo magayon sinabi ni Yesu Cristo. Sabi niya, be perfect as your heavenly Father is perfect. Anong buot sabihin ngayon kan Father? Dapat ngaya maging day na akong sala, maging flawless na ako, bako man. Ang Greek word na ginamit digdi ni Yesu Cristo for perfect is teleos. Teleos. Danbut sabihon, complete, mature, full-grown, especially in love. To be perfect in love means to go all the way, not stopping with friends by including enemies. Saro ining pagkamot paano na minareflect sa puso mismo kan mahal na Diyos. Because the more we love like God, the more we become like Jesus. As in lugod iyo inang hagadon niya to, ngunyan digdi sa tuyang Santa Misa, na mamuot kita, siring sa pagkamuot kan sa tuyang kagurangnan, si Hesu Kristo. Amen. Magpamibikaw mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa idong atang, makumalugod kang Diyos sa mga makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran,
para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Diyos, namimibi kami, nahuli kan kakanon kan mga atang, asin huli kan sakramento ngunyan, pinapakusog, asin binabagumo ang kamugtakan in tao. Magtugot ka, na day magkulang ang tabang kan mga ini, sa samong mga hawak asin kalag, huli ki Kristo, samong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat ita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat batano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Sa pagkamot, sineselebrar mi ang sayang pagkagadan, sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat, asin sa urong kasarig na paglaom, inahalat ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaibakan gabos na santos sa Angeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitasan. kagurangnan ni ganang gadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimipi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kaya siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkwa siya ni tinapay asin magpasalamat, binaki ni asin tinao sa sayang mga disipulos, na sabi, magako kamugabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na pinapapauluson para sa indo asin para sa gabot dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuho nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay din buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos do nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Amanya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo,
mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. Ansa mong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katurinongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itirato ko sa Indo. Haray paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkanigua, na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. An katuninongan kan kagurangnan, daray na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, taoy kami nin katuninongan. Mga tugang uyan, kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ikan tinapay ng buhay, ang sakramentong idinusay, sa pagpamanalkan sa imong simbahan. Tandaan,
Mamibi kita. Kagurangnan siring kaining sa imong banal na komunyon na inako mi na nagpapahayag kan pagkasararo ni mga paratubod sa imo, magbunga man ini kan pagkasararo sa imong simbahan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan na Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katurinongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.